kätte on jõudnud sügisõhtud ja äppidega teeme selle kindlasti säravamaks. Ja kutsusin siia Anna-Liisa, kes Telias tegelebki äppidega. Tere, Anna-Liisa! Tere! Ma tean, et sa käisid hiljuti reisimas. Räägi, kuidas reisile üldse pääsesid? Ei käinud. Ma panin lennupiletid kinni. Vara. Juba panid kinni. Sügisel lähen, siis kui pimedaks lähen. Aga kus, ma olen kogu aeg mõelnud, et kus kohas neid piletid nüüd nii-öelda leida? Mul on selline tore app nagu Momondo, mis tuletab mulle meelde, et ma tahan kuhugi minna ja et nüüd on kõige parem hind sellele sihtkohale või nendele lennupiletitele. Ja siis selle appi kaudu saad kohe info? Jaa. Iga hommik tulevad mulle meilid selle kohta, kas hind on muutunud või ei ole ja et nüüd on just praegu kõige parem aeg osta. Väga äge. Aga õhtuti telekat vaatad? Ei vaata. Vaatan Netflixi. Aha. Või siis minu TV-d. Vastavalt sellele, mida ma tahan vaadata, et nad sisud eriti ei kattu, seega on hea mõlemat omada. Et mulle väga meeldib tegelikult sarju ja filme vaadata, et ma kasutan mõlemat. Mul on vahestult see, et tahaks vaadata küll, aga no ei püsi meeles, et millal nüüd see on või mis iganes. Ja siis ma olen, või siis näiteks filme tahaks vaadata, et on sul selle kohta ka mõni? Mul on app. No, ma arvasin. Mul on To Do Movies, mis tuletab mulle meelde seda. Esiteks, et neid filme, mis ma olen ära märkinud, et ma tahaksin vaadata, mis on juba tegelikult välja lastud. Ma saan nimekirja järgi siis niimoodi riburada pidi vaadata. Aga siis teine asi on see, et need filmid, mis kinno tulevad, ma saan varakult juba ära märkida, et need hakkavad tulema. Ma ei tea, Suicide Squad või midagi siukest. Ja ta annab mulle sel päeval ja nädalaega ette teada, et nüüd hakkab kinno tulema, et nüüd vaja piletid ära osta. Oh, väga lahe. Ja hommikuti loed uudisid ka kindlasti äppist. Kus sa tead seda hommikuti? Ja mul on Flipboard, kus on esiteks seda on tore kasutama hakata, sellepärast, et seal on juba palju uudiste striime sees, millest mina isiklikult varem ei teadnud. Ja lisaks sa saad neid lisada sinna, et sa saad ka Eesti päevalehed näiteks lisada, mida sa igapäevaselt loed või mis iganes uudiste striimid. Väga põnev. Nii et kõik uudised tulevad ka appi sisse ära, nii et sealt saad need kokku lugeda. Jah. Väga äge. Aga sa vahest mängid ka? Mängin, aga kuna ma eelistan selliseid võib-olla selliseid engagement mänge või et sa oled ise sellega kuidagi seotud, siis mulle meeldivad Pokemon Go sugused mängud, mis panevad mind liikuma näiteks sporti tegema. Pokemon Go natuke läks minust mööda, sellepärast, et ma mängisin ja mängin siia nii Ingressi, mis oli Pokemon Go eelkäija. Ta on võib-olla natukene strateegilisem, aga täpselt sama hea kui mitte parem põhjus, miks liikuda ja jalutama minna ja otsida neid punkte Tallinna linnast. Nii et siin me saime terve hulk põnevaid äppe, mida sügisel endale telefoni tõmmata ja järgi proovida, nii et proovige järgi.